See, observe wetin I dey show you so. Confirm wetin I dey show you so. I no wan talk too much o. I just wan make you dey observe and dey confirm wetin I dey show you so. Wizkid new EP, e dey chart for number 1 for 15 countries. 15 countries. Na Wizkid EP take dey number 1 for Apple Music. Eh? Come, see, start. Wizkid, Wizkid. Now you want to dey compare all those small small artists. Na this Wizkid so now una take dey compare Rema. Na this Wizkid now una take dey compare with Fireboy which dey for here. Na this same Wizkid na Twitter people dey use dey compare with Kizz Daniel which dey for here. E no go better for anybody wey dey use Wizkid dey compare with any small small artist. E no go better for all of una. Observe wetin I dey show you. Wizkid drop EP be like person wey drop album. Na word wey I dey repeat since. EP wey dey break record na Wizkid drop. Ogun dey kill all of una. Una dey respect Wizkid. Una dey put respect for Wizkid name. I no wan dey talk too much. I no wan talk too much, but I just come let una know say una dey put respect for Wizkid name. That boy don try. Observe on me. Person drop EP be like person wey drop full album. Ogun dey kill all of una. Rubbish.